¿Cansado del ruido y la contaminación? Descubre este oasis en las montañas de Chupinque. Con esta belleza panorámica, al natural. Este departamento, en Valle San Ángel, sector mexicano, con estas vistas espectaculares que se aprecian desde tu sala comedor. Es un departamento completamente equipado y de muy buenos espacios, listo para habitar. Aquí entramos a tu cocina y también con vista panorámica para inspirarte y cocinar más rico. Al lado está la lavandería. Aquí tenemos un semi-estudio por si haces home office. En esta área tienes un baño completo y también están las 2 recámaras y de muy buen tamaño. Ambas tienen closet. Es un departamento de 126 metros cuadrados de construcción. Es encantador porque es muy cálido y acogedor y te hace disfrutar de la armonía de cada uno de esos espacios. Ahora vámonos al subnivel, el cual estoy seguro que te va a encantar por el espacio y todo lo que tiene. Es un área social de sueño, un refugio para disfrutar con tu familia y de las reuniones con tus amigos. Aquí tienes también un estudio. La gran ventaja de